Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Timor-Leste nia diplomasia harii iha memória gratidaun nia leten durante luta ba autodeterminasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha selebrasaun aniversáriu Fidel Castro ba dala 100 iha arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, Tersa ne'e hateten, Timor-Leste nia diplomasia harii iha memória no gratidaun nia leten durante luta ba autodeterminasaun, buka belun sira iha mundu tomak, hafoin ukun-an, buka parseiru sira atu harii Estadu. Timor-Leste foi beneficiário dessa solidariedade. E é precisamente por isso que Timor-Leste não esquece os seus amigos. A nossa diplomacia é construída também sobre a memória e a gratidão. Durante a nossa luta pela autodeterminação, procuramos amigos em todo o mundo. Depois da independência, procuramos parceiros para construir o nosso Estado. Prezidente Repúblika hateten, nia fiar katak diferensa polítika entre Estadu sira labele hamosu sofrimentu ba populasaun tomak, no fiar iha diálogu, kooperasaun, respeita ba direitu internasionál. Xefe Estadu hateten, iha tinan 2024, nia mós hato'o preokupasaun kona-ba inkluzaun Kuba nian iha lista Estadu patrosinadór nian ba terrorizmu, no Prezidente kontinua fiar katak polítika izoladu no sansaun la'ós dalan atu rezolve diferensa entre Estadu nian. Kuba proteje médiku sira, profesór, no solidariedade umanitáriu sira ba mundu tomak, liuhusi diálogu mak diferensa sira tenke rezolve. Emerenciana Pinto, STL News.